Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe uroe nyoe tanyoe tawawancara geuteupeue kehidupan sejarah berdirinya MIN 6 Aceh Besar ataupun yang dikenal MIN Lam Pupok Raya, yang tertua di, salah satu MIN yang tertua di Aceh Besar. Nyoe yang sebagai narasumber uroe nyoe adalah Bapak Mustajib. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam tu nah. Ya. Takriban sejarah jih, Pak, coba diceritakan bacut, Pak. Jadi, geupeudong sikula MIN Lam Pupok. Ha. Thôn 1934. 1934. Waktu masa nyang masa Belanda mantong. Merdeka. Jadi, lôn bak Teungku Ibrahim, Imum Teumjik awai. Imum Teumjik Lam Pupok awai. Teungku Ibrahim, nyang keuchik Lam Utung awai. Jadi, bak thôn 60-an, nyang ka keuchik. Teungku Ibrahim Mahmud. Jadi, ketika nyang watèe peudong sikula phôn, watèe sikula phôn peudong balè, balè teumpat buet. Goh nyan rumoh sikula lom, peudong balè teumpat seumeubeuet. Karena masa nyan masa Belanda, jadi keu ijak Belanda. Belanda nyang mita teungku. Teungku-teungku nyang peujuang. Karena jameun peujuang nyan teungku mandum. Jadi teungku nyang mita nyan. Bak ijak dari bak masjid, masjid nyan khusus mantong goh ni, masjid tika mantong goh. Batèe geuru dalam nyan, bintéh papeuen. Kira-kira dua papeuen goh nyang tu bak seumayang mantong nyang ubong. Jadi dari masjid ijak bak nyang mita Bunéh, Teungku Ayah. Nyang meukeun Teungku Ayah. Bunéh. Jadi nyang mita ijak bak teumpat rumoh sikula, balè nyang balè buet, rencana meupeudong sikula tu na SR, Sekolah Rakyat. Cuma awai peudong balè buet. Jadi ijak nyoe kheun lé ureueng gampông teungku bak balè. Hana-hana teumpat nyang bang, ni bak balè buet, teungku bak balè. Jadi watèe ijak Belanda keunan bak menuju bak balè, meurumpok ngon sidroe ureueng. Nyoe kamoe kheun Cik Abu. Ka tuha jih wana teungoh masa nyan Cik Abu kamoe kheun. Meurumpok lah Belanda ngon Cik Abu, goh troh bak balè lom nyang bak teumpat seumeubeuet. Jadi tanyong bak Cik Abu lé Belanda, "Mana teungku nyan?" Jadi Cik Abu laôt, "Teungku di Balu." Teungku masuk Cik Abu, teungku bak balè. Jadi pikir nyan Balu kan bahasa Indonesia balè. Ya. Jadi teungku di Balu. Cik Abu deungon keupeh jok, ngon gulang pacok woe lam jurông jok. Jadi kheun Belanda, "Jangan bohong. Mana teungku?" "Ya," kheun Cik Abu, "teungku di Balu. Minum ijuk sama saya," kheun. Jadi ijuk bunoe bak. Beubah saho bak Cik Abu lam jurông. Jadi, waktu ijak Belanda bak balè, hana teungku han tinggai ka beurangkat kadang aja. Kemudian Belanda itu tu, itu balè. Nyang sikula, ureueng peudong sikula, ka na rangka sikula. Ka na rangka bak kayèe tu ka geuboh, geuboh, teumpat nyang hana bintéh tu. Jadi sikula SR nyang peudong ka iték Belanda. Masa nyang jadi Cik Abu itu liak lam jurông lé Belanda, ngon ijuk na, ijak bak teungku, hana teungku iték tu, nyang geupeudong sikula tika bak ka beudri phôn 1934, iték teuma lé Belanda. Watèe iték, karena teungku mita-mita tapi geutueng lah Sabang. Cik Abu tueng Sabang, Teungku Ayah nyang ka bunoe nyan tueng Sabang tu. Jadi waktu Sabang tadi, Cik Abu keu buka lampôh, Abu Nek buka keudè. Nyan keudè awaknyan i Balohan. Jameun Abu Bakar ka aneuk awaknyan, Ayah Tek nyan. Ban bau udép teungoh pripot Sabang cit mantong nak peugah dah keudè teungku. Keudè Abu Nek tadi. Nyan muka aneuk awaknyan Abu Bakar. Tinggai awaknyan Abu Bakar nyan kuburan pih sideh di Balohan. Jadi habéh umu. Jadi, 4 thôn tadi Sabang, woe rumoh. Ha, geuwoe rumoh keunoe u gampông, 1939. Geupeugöt lah sikula rumoh SR nyan. Ngon balè nyang ka iteup nyoe, ngon sikula geupeudong rumoh, thôn 1939. Nyang teucatat lam buku warokon nyang bak buku induk sikula, watèe Pak Ali Idris keupada sikula nyan, nyan. Jadi, geupeudong rumoh 1939. Jadi, meunan sikula SR. Ha, goh lom na. 1939, ka geupeudong rumoh sikula. Sam lai jak, sambilang seumeubeuet bak balè. Kemudian, 10 thôn kemudian, 1949, ka jeuet keu madrasah, keu ibtidaiyah swasta, MIS. MIS. Ha, ka MIS, swasta. Nyang thôn 29. Ya. Thôn 59, ka negeri, MIN. Madrasah Ibtidaiyah Negeri. Jadi, penegerian MIN nyoe thôn 59. Nyan ada tamat dulu. 59, kan? Ha, thôn 59 ka negeri. Ha, ka negeri, thôn 59, MIN nyoe ka negeri. 10 thôn 39 peudong, 10 thôn 49 ka jikumis, madrasah ibtidaiyah swasta, 10 thôn kemudian ka MIN, madrasah ibtidaiyah negeri. Dan thôn 59 peunegerian. Ya. Tanoh yang dimiliki nyan tanoh geubloe ataupun meuripèk? Tanoh teungku, tanoh teungku ayah. Oh, geuwakaf. Geuwakaf, ha? Geuwakaf. Tanoh nyan, meunoe, seumeujid bak tanoh nyan, rumoh sikula balè nyang bak tanoh nyan. Ya. Cuma ateueh tanoh droe peudong nyan. Jadi seumeujid ateueh tanoh droe peudong, sikula ateueh tanoh droe peudong. Watèe meunyilang-nyilang akhé nyoe, kan seumeujid mantong mak nyan. Ya. Tanoh sikula nyoe ka keuh geuwakaf keu meulalu imeum seumeujid Teungku Abdul Rahman nyan. Bukan Teungku Ibrahim. Teungku Abdul Rahman, tadi imeum seumeujid Teungku Ibrahim, nyan Teungku Abdul Rahman lom. Ureueng Piyueng meukawen u Lam Beutong. Nyan imeum seumeujid geuwakaf meulalu Teungku Abdul Rahman. Keupala phon MIS nyan tok? Keupala MIS nyan phon? Keupala MIS nyan phon, meutuah nyang beutôi Teungku Ibrahim nyang na, Teungku Ibrahim Lakara. Guru teungoh nyan nyang na teuingat, Teungku Ahmad Rahmani ureueng Liu. Teungku Ahmad Rahmani, ureueng Liu nyan. Nyan nyang Teungku Arab, ureueng Laleubo. Ureueng Laleubo Indaburi, Teungku Arab nyan, memang agak utang macam apa kong Teungku Arab. Kon wah. Nyan nyang lom ibu. Ibu Siti Aminah, nyang jameun. Nyan Teungku Raden Gro, guru-guru awai tu. Watèe di, nyan bunoe neupeugah 53 ya, watèe di negeri. 59. 59. 59 ka negeri. Negeri, ya. Negeri nyan keupala na teuingat dah. Toh phon keupala nyang negeri. Watèe negeri nyan 59 ah. 59 watèe negeri nyan, lôn cerita dari Teungku Ibrahim, Ibrahim Imum Masjid awai. Ya. Masalah tu Teungku Ibrahim awai. Nyan baru Pak Ali, Pak Ali Idris. Dari Teungku Ibrahim baru Pak Ali Idris. Pak Ali Idris terakhir. Jabat kepada Allah. Jadi watèe kamoe ingat kemudian kepada ka Pak Ali Idris. Pak Ali Idris. Ha. Nyan ka negeri. Ka negeri, beutôi 59 ka negeri. Ya. Jadi phon Teungku Ibrahim, Ibrahim Saadi. Ya. Phon kepada ina. Ya. Laén watèe gohlom negeri, droe Teungku Ayah Abu Nek, droe nyang mengajar. Abu Nek nyang mengajar, Teungku nyang di Indapuri lah. Pokoknya nyang mengajar Teungku Ibrahim, Menteri Ibrahim Ruki. Ya. Menteri Ibrahim Ruki ni. Nyan masuk mengajar. Kemudian ni ada meulintèe awak nyan. Meulintèe Teungku Ayah ureueng Sibrèh. Guru bahasa Jerman bak SMA Sibrèh jameun. Bahasa Jerman nyang bak SMA Sibrèh jameun. Awak nyan masuk, ha, meukawen ngon aneuk Teungku Ayah nyoe. Walaupun ka tuha, ya, kan, meukawen ngon aneuk Abu Nek nyoe. Ha, bapak nyan lôn ka tuha nyan. Bapak nyan. Masuk awak nyan guru jameun bak MIN nyan, MIN nyan. Nyan nyang teumasok MIN nyang teutuha di Aceh Rayeuk. Peue MIN phon? Thôn 39. Thôn 39. Oh, mana ci bayangkan tu? Ya. Thôn 39. Cuma neutanyong surat nyan inoe, pas surat perdirian nyan. Karena meunyoe nyan kan ka lheueh perubahan-perubahan nyan. Ipeugöt sikula ka padum goe reuloh. Jadi nyang reuloh terakhir thôn 80. Thôn 80 nyan dari Bintih Papeuen, Ubong Ôn dirubah mandum. Teungoh ban-ban ipeugöt impreh lé nyang SD impreh. Nyang ipeugöt lé Wato, nyang MIN ka hana impreh, tapi ka hana bantuan dari pemerintah. Thôn 80 nyan ka geupeugöt gedung permanen ya. Keu hana lé kayèe-kayèe hana lé. Ka batèe mandum. Ya, watèe kamoe jak sikula apa tring, apa meja tring. Meja jih ami kayèe sikula. Kemudian hana pakai buku, batèe, batèe tuléh. Batèe tuléh nyan ngon grek. Gili ngon boh anggrek. Nah, ngon boh bunga anggrek nyang gili. Jadi nyan watèe kamoe jak sikula macam nyan. Ya. Peue kheun guru jih nyang negeri padum droe nyan na teuingat dah? Guru negeri. Watèe kai negeri nyan kan na itik guru negeri jih. Guru negeri nyang tu nyang tinggal tu Pak, ayo Pak Ali Idris. Nyang negeri laén. Laén hana lah. Ibu Zaidan, Ibu Rohani, awai-awai nyan bakti mandum. Oh. Ureueng bakti sukarela ya Bruno. Bruno ni ngon sukarela. Nyoe surat wakaf neh. Lengkap. Surat wakaf. Ha. Ureueng nyan neh, karena rencana dia pada buat sertifikat tanoh. Ya, ha. Surat wakaf dari Masjid Awal. Dari Guru Rahman. Nyoe nia surat wakaf, tapi nyoe ka bak kantu kuakée. Bak kantu kuakée Indahpuri. Teungoh nyan lah, teungoh proses. Teungoh proses untuk tapeugöt sertifikat. Akte tanoh, ya. Jadi, ketika jih, Teungku Ayah nyang peudong atau Abu Nek nyang peudong masjid, peudong rumoh kuliah. Bak tanoh droe nyan. Tanoh droe peudong watée akhé, baru geubloe tanoh sampéng, geubloe tanoh sampéng na. Nyoe rumoh kuliah hana tanoh, roh tanoh ka, tanoh awak nyan mandum. Hana geubloe tanoh sampéng, hana masjid nyan. Masjid, hana tanoh droe bit, peudong masjid, hana geubloe tanoh sampéng. Watée akhé, peureulée peuluwah-peuluwah masjid, ka geubloe tanoh sampéng nyan. Nyoe aneuk-aneuk gobnyan ataupun cucu gobnyan mantong inoe nyang dan nyoe cucu mantong. Aneuk gobnyan nyang inong mantong sidroe tu, nyang tuluk nyang inong nyang ka lakée-lakée jih, ya. Mantong inoe sidroe. Di Ulée Kareu. Nyan aneuk gobnyan. Aneuk kandong nyang tuluk nyang terakhir. Nyoe nyang laén, aneuk gobnyan nyang lôn turi hana di ka meuninggai. Ma cucu nyan. Cucu nyan mantong. Paleng awai sampai ai nyoe toto. Dengan Teungku Ibrahim. Teungku Ibrahim Saadi. Dengan Teungku Muhammad Ali Idris. Nyan Ibu Jru. Gusa. Ko Ibu Jru. Bu Sulastri. Sulastri Ahmad. Nyan Salbiah. Oh, nyan Salbiah Ali. Oh, Salbiah. Salbiah Ali. Kemudian nyan, Ibu Salbiah Ali. Pak lah. Teungku Abdullah Mahmud. Nyan. Pak ne. Tuh. Iya, Pak na. Ha. Teungku Junaid Pi. Teungku Junaid Pi, Pak Suryadi. Iya. Uleh Pak Suryadi, Ibu Muji. Iya. Uleh Ibu Muji, Ibu Jalina. Jalina. Ya. Terima kasih. Ya. Haji Johan, terima kasih.